Moin, leve Lüüd. Hier sünd de Deichgranaten. Disse Verklarige maakt natürlich bloot Sinn, wenn man överhaupt dat Bedürfnis hett, dat so'n Spannbettlaken irgendwie rechtkoppen un vernünftig in'n Schapp liggt. Ik wies jo, wo ik dat maken do. Spannbettlaken is relativ eenfach. Spannbettlaken. Is egentlich egal. Tosamen, tosamen, tosamen. Tschakka, tschakka. Schapp open. Wichtig is, dat dor in de Schapp irgendwans Platz is. Anners geiht nich. Denn eenfach, man kann sük dor ok en bietje Spaaß ut maken. Sitt. So maak ik dat. Wenn man dat so aver nich maken will, denn kann man dat ok anners maken. Wiesen wi jo nu. So, Anni, also, du leggst so'n Spannbettlaken eenfach op Grund. Denn leggst du di in Midden van disse Laken, so groot as du büst, ja? Un denn versöchst du mit dien Hannen un mit dien Foten jeweils in de Eck van disse Laken to kamen. Wenn du dormit kloor büst, denn liggst du dor hast so as so'n Sneeengel. Weetst du? Also mit de een, to'n Bispeel de rechte Foot in de een Eck unnen un mit de rechte Hand in de een Eck boven. Denn dat Ganze an de anner Siet genauso. Irgendwenn liggst du dor so un wenn du dat schafft hest, versöchst du di so tosamen to klappen as so'n Mess. Eenfach so tosamen. Un denn versöchst du, mit de een Hand in de anner Eck so rin to krupen, so dat de beid tosamen inenanner steken. Un mit de Foten genauso. Un wenn du dat schafft hest, kannst du ja een Hand un een Foot weer ruttrecken. Ja, also kannst du denn mit een Hand un een Foot dor rut. Un wenn du dat denn so hollen deist un di denn so, dat is ja so'n bietje in Spagatsitz, wenn du di dor so hen manövreert hest, denn kannst du de anner beid Ecken so mit hoochnehmen, sotoseggen. Wenn du dat all irgendwie henkregen hest, denn maakst du eenfach de anner Foot un Hand ok weer rut un denn kannst du fein liek un akkraat tosamenleggen. Un denn hest schafft. Du willst mi doch för Narr bruken. Dat is een Technik. Ji nehmen an de een Siet de Spitzen. Ji gahn dor sotoseggen so mit de Hand binnen, an de anner Siet genauso. Nu steken wi disse Hand un de anner Hand in de anner Ecken van de anner Siet, de tegenöver liggt. So. Denn leggt man dat even weer hen. Dor gifft dat ja övrigens Lüüd, de bügeln, de petten dat Spannbettlaken ok noch vördem. Wenn ji Lüst dorto hebben, dat wiesen wi jo nich, aver köönt ji natürlich maken. Also, maak ik nich. Denn kann man dat so övernanner leggen un disse beid Ecken, de man ja hier nu inenanner stoken hett, denn kann man disse Ecken in de anner Ecken steken. Denn kann man dat eenfach so binanner. Och doch, dat sücht al ganz goot ut. So, disse beid Ennen, de hett man ja nu. Nu kann man dat sotoseggen hier baven anpacken, an beid Sieden. Hebb veel in de Been. Denn hett man ja so wat hier irgendwie, ne? Aver nix in Kopp. Noch mal tosamenslaan. Bietje utspülen. Vele dusend Lüüd hebbt Angst. Heel goot ut. Oder? Stüert us jo Videos ruhig to. Villicht hebbt ji ja ok en Idee, op de sünd wi noch gor nich kamen. Denn stüert us de Videos to un wi vermaken uns dor wat von. Also, hollt goot dör, rüümt allens op, wenn ji Lüst hebbt. Anners spöölt völ Spöle mitenanner, lacht mitenanner, singt mitenanner un hebbt jo leev. Blievt in Huus un blievt gesund. Moin, leve Lüüd, wi sünd de Deichgranaten. Wi wiesen jo vundaag wat ganz Besünners. Gifft übrigens Lüüd. De tatsächlich Spannbettlaken bügeln. Dat wiesen wi jo nich.